Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, sope lenga kita lajar kerna Kata Dibata, bas bahan kebaktian mingguta, i bas tanggal 14 Maret 2021 enda, sope lenga sibenai, mari radu ras kita ertoto, erpengendes man Tuhan, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, ikataken kami melala bujur man bandu i bas lias ras keleng ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Bujur Tuhan, i bas penemanindu kami, ras ate kami bas paksa enda lajar kerna Kata Dibata si pelajari kami i bas wari si sendah. Tuhan, Kam dage si masu-masu kerna KataNdu enda, gelah banci erguna i bas kami ndalani kegeluhen kami pe. Bujur Tuhan Yesus, i bas gelarNdu reh kami ertoto erpengendes man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas minggu enda, si ibuat i bas Epesus 2 ayat 1 seh ayat 10, bagenda kerna Kata Tuhan. Epesus 2 ayat 1 seh ayat 10. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai ikutkenndu kebiasaan doni si jahat. Ikutkenndu pemimpin-pemimpin, penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang. E me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta kita pe bali ras kalak si deban. Patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai kelanglang belinna. E me lias ateNa man banta i bas Kristus Yesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e, labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken. Kekelengen Tuhan, bahan ogenta i bas minggu enda ibuat i bas Bilangen 21 ayat 4 seh 9. Kuogeken man banta kerina, Bilangen 21 ayat 4 seh 9, berkat bangsa Israel i deleng Hor nari, arah dalan si ku Teluk Akaba, gelah banci isilahina daerah Edom. Tapi i tengah perdalanen bangsa e enggo lanai sabar, janah pengeranana pe enggo nimbak Dibata ras nimbak Musa. Jungut-jungut ia nina, "Engkai maka ibaba Kam kami ndarat i Mesir nari, gelah mate i bas gurun pasir enda? I jenda la lit si man pangan, la lit lau, enggo leja kami man pangan si la rorat enda." E maka isuruh Tuhan nipe si erbisa ku tengah-tengah bangsa e. Itagutina bangsa Israel, e maka nterem mate ibahanna. Reh bangsa e ndahi Musa nina, "Erdosa kami asum kami nimbak Tuhan ras nimbak kam. Genduari ertotolah ka man Dibata, gelah ipedauhNa nipe enda i bas kami nari." E maka ertoto Musa guna bangsa e. Kenca bage, isuruh Tuhan gelah ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari, guna itamaken i dat sada galah, gelah ise si itagut nipe e banci ipenehenna ku je maka malem ia. E maka ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari, janah itamakenna i datas galah. Ise si enggo itagut nipe e, ipernehenna nipe tembaga e, jenari malem ia minter. Terjeng jenda kekelengen Tuhan, juah-juah man banta kerina, i bas perenungenta wari si sendah lajar kita, kerna Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu Letare, Minggu Pasion si pelimaken, Teridahlah, ya, Minggu Letare, Teridahlah, Janah tema si seh nandangi kita, icidahken Dibata lias ateNa. Kekelengen Tuhan i bas paksa enda, adi siukur-ukuri kerna perdalanen kegeluhenta, tentuna megati lit nge pemahamen ntah pe perukuren si maun lepak i bas kita memahami kerna geluh enda. Salah sada hal si megati rusur, ya, jadi bas kegeluhenta ntah pe perukurenta si mungkin lanai payo, lanai tepat i lebe-lebe Dibata, bage pe si ngena ate Dibata, e mekap erkiteken kita ngandalken gegeh ras pemetehta. Ntah pe banci jadi i bas kita ndalani kegeluhenta enda, Siakap e tempa-tempa bekas pengaturkenta, makana payo ntah maka banci erdalan alu mehuli, ntah maka sikap siakap perdalanen kegeluhenta enda. Tapi wari si sendah kekelengen Tuhan rikutken tema minggu enda, bage pe bahan si nisehken nandangi kita. Tentu enda mereken sada pemahamen man banta, maka geluhta enda labo lit erkiteken gegehta. Labo erkiteken pentarta ntah pe sikapta ntah pe perbahanenta, tapi justru pelin-pelin kal erkiteken perkuah ate Dibata. Ya, e maka i bas Epesus 2 ayat 1 seh ayat 10 enda pe ningetken man banta maka i bas kegeluhen manusia, i bas perdalanen si dalani kita harus lit perubahen, ya, harus lit perbedaan yang timbul dari dalam diri kita tentang uga kin marenda ras uga ka kita genduari, khususna i bas fokusta ngenehen bage pe nggeluh i bas keleng ate Dibata. Ya, enda harus jadi sada pergermet nandangi kita, gelah ula tempa-tempa bali saja siakap rusur i bas kita erkiniteken enda. Tapi justru kalak si arusna, ya, enggo ngidah perkuah ate Dibata i bas kegeluhenna, la banci lang i bas ia ndalanisa harus tampil beda. Harus ada perbedaan i bas kita marenda, bage pe i bas kita genduari ngikutken Tuhan. Ya, e maka adi bas Epesus enda ndai ikatakenna, ya, perikop enda iberena judul I Bas Kematen Nari Ku Kegeluhen. Kalak si nggeluh i bas pemahamenna sendiri, kalak si nggeluh i bas sura-sura dagingna, kalak si nggeluh i bas sura-sura pusuh ntah ukurna, si tuhuna e harus imateken. E maka seh ku bas kegeluhen, ya, i bas kematen nari ku kegeluhen, e mekap kalak si nggeluh erpalasken Kata Dibata i bas kegeluhenna. Ya, jadi kekelengen Tuhan enda mekap kami, ya, si pemena kal i bas kita menai perjumpanta wari si sendah. Kekelengen Tuhan mulai ayat 1 seh ayat 3, i jenda ikataken uga kin si tuhuna biak kalak perdosa. Biak-biak kalak perdosa enda lit piga-piga hal, ya. Si tuhuna kita pe marenda nggeluh i bas biak-biak dosa e. Gua saja kin ciri-ciri kalak si nggeluh i bas biak dosa e? Ikatakenna i jenda, "Erkiteken salah ras dosandu, enggo mate pertendinndu," nina. Paksa si e nai ikutkenndu kebiasaan doni si jahat. Kalak si nggeluh biak dosa i bas ia, ternyata ikatakenna i jenda ngikutken kebiasaan doni si jahat. Ngikutken pemimpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang. E me kesah si genduari i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban, patut nge ngenanami pernembeh ate Dibata. Si pemena bagin si akap kami perlu kal jadi refleksi bersama man banta, kekelengen Tuhan maka manusia enda lit i bas biak dosa. Manusia si tuhuna lit biak dosa i bas dirina. Ras rikutken nina Paulus i jenda, i bas paksa si lewat pe erkiteken salah ras dosanta e, e situhuna erbahan sanggup mate pertendinta. Ras biak-biak dosa si ngikuti kita nina ndai, biak doni si jahat, bage pe ngikutken pemimpin penguasa-penguasa si lit i awang-awang, ya. Bage pe ngikutken kalak si la nggit erkemalangen man Dibata, bage pe kerina dahin-dahin si dahikenna. Si peempatken kekelengen Tuhan adi sidah ndai i jenda, nai kita si lit biak dosa bas kita enda nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kula ukurta. Ya, sura-sura daging, uga siakap pas bage siban. Sura-sura ukur, uga siakap pas ngukurisa bage siban. Ertina kita masih hidup dalam biak-biak doni, biak-biak dosa. Ras si tuhuna nina Paulus i jenda, kita pe arusna ndatken pernembeh ate Dibata erkiteken kerina biak dosa enda ndai. Biak dosa si ngikutken kedagingenta, biak dosa si ngikutken perukurenta, biak dosa si ngikutken kuasa-kuasa si deban selain kuasa Dibata, biak dosa si ngikutken doni si jahat enda, si erbahanca mate kita i bas pertendinta. Si tuhuna nina i bas ayat 3 bagin si terakhir, patut nge kita ngenanami pernembeh ate Dibata. Ya, e lebe bagin si pertama, i bas ayat 1 seh ayat 3. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar. Penginget si peduaken si perlu jadi perenungen man banta, aminna si tuhuna patut nge kita pe ndatken pernembeh ate Dibata, tapi perkuah ate Dibata e la ersibar. Janah mbelin kal keleng atena man banta. Enda harus digarisbawahi kal. Aminna biak-biak doni si jahat, biak perukuren manusia, biak kula manusia, biak-biak daging manusia, si arusna kin ndatken, ya, pernembeh ate Dibata, la sidatken e. Erkiteken kai? Keleng ate Dibata. Erkiteken perkuah ate Dibata, janah e mbelin kal nina ndai i bas ayat 4. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhna kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Yesus ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa si lanai langlang belinna, e me lias ateNa man banta i bas Yesus Kristus. Seh ayat 7. Jadi kekelengen Tuhan erkiteken mbelin ke, ya, keleng ate Dibata man banta, erkiteken perkuah ate Dibata si la ersibar nandangi kita, iatankenNa kita nggeluh i bas keleng ateNa e. Bahkan adi sidah ndai i jenda ipegeluhNa kita, ya, erkiteken lias Dibata, kita enggo terkelin nina. La iperinget-inget Dibata dosanta, tapi adi i bas persadanta ras Kristus Yesus e, justru je kita ipegeluh mulihi. Cidahken Dibata kiniulinNa man banta. CidahkenNa perkuah ateNa man banta. IpekundulNa kita i bas ingan si meganjang nina. Gelah lalap je teridah kiniulin Tuhan e. Sebab e me lias ate Dibata si lanai langlang belinna nandangi kita. Kita mempunyai tempat yang berharga di hadapan Tuhan. Ya, gelah ula kita bene i bas keberdosanta, gelah ula kita bene i bas pernembeh ate Dibata, i bas keleng ateNa si la ersibar e, i bas ulina perkuah ateNa si lanai langlang kal belinna e, iberena kita kesempatan untuk melihat kebaikan Tuhan nandangi kita. Ipekundul Dibata i bas ingan si meganjangna. Janah i bas si e nina ndai kita enggo ipekeke ngulihi dingen icidahken Dibata kiniulinNa si lanai langlang ulina. Ayat 8 seh ayat 10 isingetkenna i jenda, "Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e." Kekelengen Tuhan adina sipepayo kal i bas ayat 8 enda. Kai si terjadi, kai si nanami kita i bas kegeluhenta, ya, kehidupan yang berbeda i bas kegeluhenta enda, situhuna labo erkiteken beluhta sebagai manusia, labo erkiteken pentarta, maka kita terkelin. Lang. Justru kiniteken si lit bas kita enda pe situhuna rehna i bas Dibata nari. Lias ate Dibata erbahansa kita terkelin. Labo bekas perbahanenta, tapi bekas pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Ya, i bas ayat 9 enda isingetken gelah kita tetap mengingat siapa sebenarnya kita i lebe-lebe Dibata. Tetap pengingetta, gelah ula kita sombong, gelah ula siakap erkiteken beluhta ngaturken kegeluhenta. Bahkan beluhta siakap i bas perubahan-perubahan si terjadi i bas kegeluhenta. Beluhta siakap i bas tutusna kita erkiniteken lang nina ndai i jenda. Tapi labo ulih pendahinndu e, tapi erkiteken pemere Dibata, e maka la lit dalanna ise pe mujiken bana. Tinepa Dibata kap kita, ya, i bas persadanta ras Kristus Yesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Ayat terakhir enda ngingetkenca man banta kekelengen Tuhan, si inget maka tinepa Dibata kap kita. Kita enda hasil buatan tangan Allah. Tinepa Dibata kap kita, lit tujun Dibata nepa kita, guna banci memelihara doni ras kerina isina, ras guna, katakenna i jenda, ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanaken Dibata gelah banci sidahiken e. Jadi kekelengen Tuhan i bas Epesus 2 ayat 1 seh 10 enda, tentu piga-piga poin si enggo isingetken kami ndai banci jadi perenungen si mbages nandangi kita, ya. Uga kita nggeluhken kegeluhenta, menghargai setiap apa yang Tuhan berikan dalam hidup kita, ras kai si lakoken kita e, tetap fokusta e mekap ndahiken dahin si enggo ibereken Tuhan nandangi kita. Bage pe i bas bahan ogenta wari si sendah, Bilangen 21 ayat 4 seh ayat 9 si enggo iogeken kami ndai man banta kerina. Kekelengen Tuhan bagem megati perdalanen kiniteken kegeluhen manusia. Tah kita pe maun-maun i bas kita ndalani kegeluhenta bage penggejapenta. Nai bage, kai si inanami bangsa Israel enda kap kami la ndauhisa ras uga pengalamen-pengalamenta erkiniteken i tengah-tengah kegeluhenta enda. E maka isingetken ndai i jenda uga bangsa Israel yang jungut-jungut, tidak sabar, bahkan seh ia ku bas tahap menjauhi Allah dalam hidupnya. Pengeranana pe enggo nimbak Dibata ras nimbak Musa nina. Ertina kekelengen Tuhan, apa yang dialami bangsa Israel banci jadi pernah jadi pengalaman ka i bas kita. Erkiteken pagitna siakap nggeluh enda tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan, perbahanenta, pengerananta pe enggo banci bali nimbak Dibata. Lanai tempa meherga, ya, Dibata e i bas kegeluhenta. Kai si inanami bangsa Israel enda la ia sabar erkiteken kai aru atena, jungut-jungut ia, kelsehen ia i bas perdalanenna, ya, i Deleng Hor nari ku Teluk Akaba, gelah banci isilahina daerah Edom. Ikataken ndai i jenda, maka i bas perdalanen e, ternyata mereka jumpa tantangan, jumpa kesulitan, sampai mereka mendukakan hati Allah. Ya, kecewa kal Dibata ibahan pengerana bangsa Israel. Kecewa kal Tuhan ketika bangsa Israel tidak melihat apa yang Tuhan lakukan nandangi bangsa e. E maka nina, jungut-jungut ia nina, "Engkai maka ibaba Kam kami ndarat i Mesir nari, gelah mate kami i bas gurun pasir enda?" Bangsa Israel seh ku bas tahap kecewa sangat. Dia pikir Tuhan tidak menemani ia. Dia pikir Tuhan tidak menyertai perjalanan mereka. Akapna Dibata la hadir i bas kai si inanamina. Mereka la sabar, mereka jungut-jungut, nimbak Dibata. Jenda la lit man pangan. La lit lau. Enggo leja kami. Bosan ya, leja. Man pangan si la rorat enda nina. Dia sangat kecewa dan dia menjauhi Allah. Marah. Bage pe nimbak kata-kata Dibata i bas pengeranana, i bas jungut-jungutna, bahkan dalam kelakuannya, ketidaksabarannya, teridah maka nembeh atena Dibata. Kekelengen Tuhan, adi si pernenda i jenda, e maka erkiteken si imbakna kata Dibata e, kai nina ndai Tuhan man bangsa Israel? E maka isuruh Tuhan nipe si erbisa ku tengah-tengah bangsa e. Itagutina bangsa Israel, e maka nterem mate ibahanna. Kekelengen Tuhan adi si perdiateken enda, ya, erkiteken pengerana perbahanen bangsa Israel si mengecewakan akapna Dibata i bas kegeluhenna, Tuhan mengambil sebuah tindakan nandangi ia. Ibahanna lit nipe erbisa ku tengah-tengah bangsa e. E maka nipe ndai naguti bangsa Israel seh maka nterem kang si mate nina. E maka erkiteken kesusahan si bage, ya, kerehen nipe si erbisa si naguti nterem bangsa Israel seh mate, mereka kembali kepada Tuhan. Bas ayat 7 katakenna, "Reh bangsa e ndahi Musa nina, 'Erdosa kami, asum kami nimbak Tuhan ras nimbak kam. Genduari ertotolah man Tuhan gelah ipedauhna nipe enda i bas kami nari.'" E maka ertoto Musa guna bangsa e. Kekelengen Tuhan adi si perdiateken i jenda, erkiteken, ya, situasi yang membuat bangsa Israel i bas perdalanenna jungut-jungut, tidak sabar, bage pe tempa merawa nandangi Tuhan, la akapna pas perpanganenna, mereka tidak nyaman dengan perjalanannya, mereka marah kepada Tuhan. Seh maka idah ndai jenda, enggo ban Dibata bana nipe, marah juga Tuhan e. Berena nipe tamana ku bangsa e, e maka nanina itagutina nterem bangsa Israel mate. Tapi ketika mereka sadar, erkiteken salahna, erkiteken ia nimbak Dibata, erkiteken sura-surana ndai. Ya, erkiteken, ya, uga ia la menghargai Dibata i bas perdalanenna, maka nina man Musa, "Totolah kam man Dibata, ya, gelahna alemina kami bas erdosana kami asum kami nimbak Tuhan ras nimbak kam," nina. Lit kesadaren. Kerehen nipe si berbisa yang menghilangkan banyak nyawa ndai mereken kesadaren nandangi bangsa Israel bahwa situhuna kegeluhenna, ya, kai si terjadi bas geluhna, perbahan pengeranana nimbak Dibata e, situhuna bisa mendatangkan amarah Tuhan nandangi ia. E maka ertoto Musa guna bangsa e. Kenca si e, ijawab Tuhan pertoton Musa ras pertoton bangsa Israel. "Bahanlah," nina Dibata, "gelah iban Musa sada nipe i bas tembaga nari, guna itamaken i datas galah, ya, gelah ise si enggo itagut nipe e banci pernehenna ku je maka malem ia." E maka ibahan Musa sada nipe i bas tembaga nari, jenari itamakenna i das galah. Ise si enggo itagut nipe e, ipernehenna nipe e, jenari malem minter ia. Kekelengen Tuhan, adi si pepayo kerna si terakhir enda, kai kataken Tuhan man Musa, gelah bangsa Israel enda tetap fokus nandangi Tuhan. Ya, simbol nipe tembaga si itamaken i das galah adalah simbol gua gelah bangsa e nare, tatapenna nare nandangi Dibata. Ya, melihat Allah, melihat fokusna jelas. Maka nipe tembaga si itama i das galah e, adi nen bangsa Israel saja e pe, ternyata bisa memberikan kesembuhan nandangi ia. Jadi e ngatakensa maka kai si terjadi e, e erkiteken kuasa Dibata. Kai si paksana enggo terjadi e, e erkiteken perbahanen Dibata. Dosa manusia erbahansa nembeh ate Tuhan. Irehkenna bencana, irehkenna persoalen nipe erbisa naguti bangsa Israel. Tapi jawapen e lit bas Dibata ngenca. Kai si ibahan Musa e ndai, kai si isuruh Tuhan ibahan bangsa Israel enda ndai, justru e si menyelamatkan mereka. Kekelengen Tuhan, enda me si perlu kal akap kami si jadi renungen man banta i bas wari si sendah. Ternyata i bas kita ndalani kegeluhenta pe megati kal kita, ya, tidak menyadari kehadiran Allah dalam hidup kita. Siakap i bas kerina kesuliten e, siakap i bas tantangen si lit e, i bas beratna beban geluh e, i bas bencana-bencana yang hadir dalam hidup kita e, e banci jadi siakap, ntah lanai kin keleng ate Dibata aku ateta. Aku kal kap si liahna e ateta. Kekelengen Tuhan i bas renungen minggu enda isingetken ngulihi man banta. Si pemena, bersyukurlah dalam hidup kita. Ngataken bujurlah man Tuhan, sebab si tuhuna labo pernah kita tadingkenNa. Tuhan mengenal kita, Tuhan hadir dalam hidup kita, Tuhan hadir i bas kerina tantangen-tantangen kegeluhenta. Teklah kita. Labo erkiteken beluhta, labo erkiteken perbahanenta, tapi belinna perkuah ate Dibata, la ersibarna keleng ateNa man banta, e maka ngasup kita ndalani kegeluhenta, megegeh kita i bas ngalaken erbage-bage tantangen si jadi bas kegeluhenta. Ngataken bujurlah. Si peduaken, ingetlah perkuah ate Dibata e. Adi siinget perkuah ate Dibata, lanai lit dalan-dalanna kita la sabar i bas nggeluh enda. Adi siinget perkuah ate Dibata, la lit dalan-dalanna perbahanen pengerananta nibak Dibata. Adi siinget perkuah ate Dibata bas kita, la lit dalan-dalanna si tuhuna manusia tidak melihat Allah dalam hidupnya. Ya, la lit dalan-dalanna kita ndauhi Dibata, menjauhi Tuhan i bas kegeluhenta. Erkiteken kai? Perkuah ate Dibata. Perkuah ate Dibata. Kai si enggo lakoken kita i bas dosa pelanggarenta? Perban perkuah ate Dibata, iselamatkenNa kita. BahanNa kita jadi terkelin. Perban perkuah ate Dibata, atankenNa kita. Ya, kelengina kita ras iberekenNa dalan pulah i bas kerina persoalen-persoalenta. Labo e ulih pendahinta, tapi erkiteken pendahin Dibata. E maka harus tetap siinget. Ya, siinget uga perbahanen Dibata e, uga ulina Dibata erdahin i bas kegeluhenta. Ras rukurlah kita, kai nge enda banci siban i bas perkuah ate Dibata, ya, si enggo iberekenNa nandangi kita. Kita manusia perdosa, si kadang nilah i bas sura-sura Dibata, meragukan kuasa Tuhan, mencoba mencari kuasa-kuasa yang lain dalam hidup kita. Kekelengen Tuhan wari enda singetken nandangi kita. Ulanai dahiken dahin-dahin si bage. Ulanai jungut-jungut, ulanai la sabar ngidah perkuah ate Dibata. Tapi bas paksana teridahlah nina minggu enda, icidahken Dibata lias ateNa nandangi kita. Dalam setiap hal kecil yang mungkin terjadi dalam hidup kita, dalam setiap kebaikan-kebaikan yang ada dalam hidup kita, situhuna enda dalan-dalan Dibata ncidahken lias ras perkuah ateNa nandangi kita. Si peteluken kekelengen Tuhan, kita enggo iselamatken i bas perkuah ate Dibata e. Kita enggo iselamatken. Jadi orang-orang yang sudah diselamatkan bali bagi bangsa Israel ndai. Ketika mereka sudah diselamatkan, fokus mereka adalah untuk kemuliaan nama Tuhan. Kalak si enggo iselamatken, perbahanenna, pengeranana, tatapan hidupnya, fokus hidupnya adalah untuk Tuhan. Kemuliaan Dibata. Fokusna e me kap guna muji Tuhan. Me bage kin adi kalak si enggo iselamatken. Kalak si enggo iselamatken labo erkiteken beluhna, labo erkiteken pentarna, labo erkiteken ulih pendahinna, tapi erkiteken perkuah ate Dibata i bas ia. Orang-orang yang sudah diselamatken e arusna terus, ya, berbuat yang baik dalam hidupnya. Bage pe bagi kai si ikataken i bas Epesus ndai, kalak si enggo iselamatken harusna ndahiken dahin si mehuli si enggo iaturken Dibata man bana. Si enggo irencanaken Dibata gelah idahiken e. Kalak si enggo iselamatken nge mampu menjalankan ini. Kalak si enggo iselamatken nge ngasup ndalanken si e. Langa adi kalak si la iselamatken, akapna lalap bekas gegehna, akapna lalap bekas ngaruhna, akapna lalap bekas perbahanen ntah pe ulih pendahinna. Tapi orang yang sudah diselamatkan tahu mengucap syukur, tehna maka erkiteken perkuah ate Dibata, erkiteken keleng ate Dibata, justru e si erbahanca ia ngasup ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo irancang Tuhan dalam kehidupannya. Fokusna nandangi Tuhan, pendahin si lakokenna jadi kemuliaan nandangi Tuhan, ras tek ia maka dia orang yang sudah diselamatkan, e maka kehidupannya ipakekenna berguna nandangi kalak si deban. Bage pe si terakhir kekelengen Tuhan, bahanlah komitmen, ya, guna tetap tutus ersembah, erjimpuh man baNa, dingen natap kempak perbahanen Dibata i bas kegeluhenta. Bagi kai si ikataken i bas Invocatio, Jesaya 45 ayat 23, "Padan si Kubahan tuhu, janah la mobah-mobah, i bas gelarKu jine Aku ersumpah. Kerina manusia i lebengKu pagi erjimpuh janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah." Kekelengen Tuhan, ini berbicara soal komitmen. Enda ngerana soal kesetian. Enda ngerana soal uga kita totalitas menyerahkan hidup kita nandangi Tuhan. Sebab padan Dibata e tuhu, la mobah-mobah, kerina pagi tinepana reh ndahi Dibata. Janah je pagi rasa lalap icidahkenna ketutusen atena nembah. E maka si terakhir ning kami ndai, bahanlah komitmen guna tutus ersembah, setia sampai akhir, alu bage ngena ate Dibata natap perbahanenta. Bahanlah komitmen guna tutus ersembah, erjimpuh man baNa, nuduhken kesetiaanta sebagai tinepa Dibata si meteh ngataken bujur man Tuhan. Terpujilah gelar Tuhan i bas kegeluhenta. Mari radu ras kita ertoto ngataken bujur man Tuhan. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami melala bujur man baNdu, Tuhan, i bas wari si sendah, si enggo banci radu ras kami ngorati kerna kataNdu i bas paksa enda. Pasu-pasu dage kami, bereken gegeh man kami i bas ndalanken si enda kerina. Gelahna i bas kesetiaan, ketutusen, bage pe komitmen kami guna tetap setia nandangi Tuhan, banci min icidahken kami bas kegeluhen kami. Bujur i bas perkuah ateNdu, bujur i bas keselamaten si enggo iberekenNdu man kami, bujur i bas keleng ateNdu si icidahkenNdu lalap man kami, seh maka i bas kami ndalani kegeluhen kami pe, megegeh kami erkiteken Kam tetap si masu-masu, si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Bujur Bapa, pepanken dage kataNdu enda i bas kegeluhen kami, gelah ngasup kami ndalanisa i bas wari-wari kegeluhen kami. I bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto, ersembah, ngataken bujur man Tuhan saja. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, tetap semangat, salam sehat man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita.